Imi nwala les séquences-nni, nḥuss belli gar le résultat, amek i t-nwala, il est décevant, akked d wurar amek i yuraren, ad d-nesken wid nekni, ad d-nekk ciṭuḥ kan les séquences-nni, ad d-twalim, ad tafem belli tarbaɛt la JSK, quand même, akka d-twalim ar deffir-i, turar akken yettlaqa. D acu le résultat? Mazal, mazal le résultat, xas yettabaɛ-itt wayakini, acḥal n lesnin ayakini, la réussite zdat les bois, malheureusement, ur d-ttawin ara, mais uraren mliḥ. D acu ad d-iniɣ? Ad d-iniɣ kan, imi walaɣ les séquences, ma tebɣam ad tent-id-nwali akkagi, kkseɣ-d ula d nekki, xedmeɣ-d une sélection n les séquences, hein. Imi d-xedmeɣ-d une sélection n les séquences, ad twalim belli tamezwarut uraren mliḥ, avec une hargne, akken qqaren akkenni, furṣen iman-nsen, bɣan ad rebḥen, bɣan ad d-awin, meɛna ur ssawḍen ara. Llant-d aṭas les occasions de but, meɛna ur ssawḍen ara ad d-awin abalu daxel les filets. Aṭas nwala ttkombinin wway gar-asen imyuraren n la JSK. Llant-d des combinaisons vraiment sewhament, yeɛni ad twaliḍ ak-ɛeǧbent, d urar lɛali. Llan-d les tirs de loin diɣenni, c'est une bonne chose. Nwala diɣenni des gestes techniques n kra n yimyuraren, ssefraḥen imi ara twaliḍ akkenni diɣenni. Il y a un jeu collectif, il y a un jeu, des gestes techniques collectifs diɣenni, llan individuel, llan collectif. Donc, c'est positif. Globalement, c'est positif. Nezmer ad d-nini, globalement, c'est positif. D acu kan, llan les ratages. Ah oui, qwan les ratages zdat les bois. Qwan les ratages, u diɣenni nezmer ad d-nernu awal, balak ɣef uɛessas n les bois n Lebyar, iǧhed mliḥ. Iqureɛ mliḥ ɣef les bois-ines, d ayfi le match nul i texdem la JSK akked Lebyar. Finalement, la JSK n'a pas, yeɛni, à rougir, akken qqaren. C'est vrai, qqaren-d c'est un match amical, il faut pas trop donner d'importance, mais là, il faut pas trop donner d'importance diɣenni. Iwami ihi? Iwami un match amical, ma yella ur s-tettakeḍ ara l'importance? Ilaq ad s-tefkeḍ l'importance. D acu kan, imi ara twaliḍ la somme, imi ara txedmeḍ un équilibre gar urar amek yella, les occasions, le jeu, l'art-nni de jouer, de gagner akkit, imi ara twaliḍ akkenni, u ad tqeyymeḍ par rapport ɣer le résultat, ad tafeḍ quand même, ad tefkeḍ, yeɛni, lḥeqq i terbaɛt n la JSK, ad as-tiniḍ quand même, c'est un manque de réussite kan, wama tetturar mliḥ, ncallah mazal ar zdat ad turar encore mliḥ.